Kardom Karbi Anglong arat, bangso video along ilitum corruption alam aputhak chethan nang. Corruption lake ilitum society along kehingno nei ason lo. Ilitum kadokave sitame chinilo corruption ason ke hingno dak puvoiphit sitame kopi pusi bangso corruption jut un-edetlo. Ilitum corruption prekjam prekjam adim thekdam longji, politics along sitame corruption theklongji. Non school along punon, hospital along punon, prekjam prekjam office along punon, ilitum corruption theklongji. Lapen ke rat atum kaike sitame ningje corruption pavir nang, corruption hingno pu. Puvoiphit sitame laso corruption ke dole do, dole do. Asorkar le chelar phak sitame bangso corruption ke dole do. Kopi pulo labangso alam ilitum chethan nang. Lapen ke neli next part sitame selam ponji, bangso corruption pen ilitum kosonsi chepajok thekji ma mate bangso corruption kosonsi pavir thekji ma hala sitame ilitum chethan nang. Bangso video along mai kali, next video along mai ilitum chethan nang. Bangso video along ilitum chethan nang corruption kopi apotsi pavir un-edetlo. Corruption kopilo pulo tangte nanglitum sitame chinilo corruption kopi ason ma. Ilitum power misuse mate ilitum ahokpet pen use ponpedet. Ilitum kipi nangji adim sitame pipedet, lapen ke ilitum methang ale aphan klemrong, halai ke corruption lo. Pangbar damsi nang nani government office along officer atum pine a-file kepassji aphan, pine a-file kepachunji aphan, asai kepachunji aphan, ilitum extra tangka sitame cho-endet titi. La sitame isi example lo, lapen ke nani politics along jongsi ilitum langlo pulo tangte, voreng avarsai sitame komane amethang a-family mate amethang adonrap aphan chipidet. Hala qualified abang aphan pipesi, hala thang kethek ave aphan sitame bangso voreng avarsai pidet. Hala sitame corruption lo, lason thakthaksi prekjam prekjam dolang corruption ke nanglitum sitame chinilo. Corruption sitame a-level dopik, bihek a-corruption sitame do, mate thetan a-corruption sitame do. Ilitum pangbar damsi nang kopine a-documents, pine a-file, mate ajat sitame ilitum kepachun dapji aphan ilitum extra sabo pichom titi, hala sitame isi corruption lo. Ilitum pensi chokchelo lake. Lapen ke hala a-crore crore mate alakh alakh atangka kipi pen ilitum sai kepachun hala sitame corruption lo. Kopi pusi corruption klemdetlo pulo tangte lake isi greed mate isi luk puson dokok pulo. Government officer atum sitame mate la government along sai choklem atum sitame alangtum ke abainong mate salary kelong. Sitame alangtum ko-an ma kelong, hala an abang ke alangtum aning samsedetlo. Laso apotsi alangtum extra tangka ke-income ji aphansi mathadet titi. Laso apotsi corruption abang ke dokok titilo. Ithe abang ke lalo lapen ke la chot ta kalilang dolang. Corruption keklem atum aphan mate la aso asa corruption keklem atum aphan aron atum sitame ingsaidun pamemedet. Komane corruption klemlo pu sitame sodak pen ingsaisedet pusi corruption puson abang ke jut un-edet. Isi abang ke awareness kave apot sitame lo. Pen atum abang ke kematha tha do. Pine isi abang a-file pa-move nangji pulo tangte nangte pharo isi pi nangji. Lason society along kematha dokok titi amatsi normal theklong rong. Lasi komane abang jongsi pharo hini nangpinon mate pharo pho nangpinon laso a-file ke non mat patangdetpo pulo tangte ilitum abang ke pi serak titi. Athe ilitum kadokave sitame ketheklong ong. Ilitum halaso a-corruption abang ke normal lasonsi ilitum theklongdet. Lason lo, aron lo pusi ilitum abang mathadet titi. Sitame hala ke normal kalilo. Hala ke isi corruption lo. Lapen ke politician atum corruption keklem abang ke ilitum kadokave sitame chinilo, election lo pulo tangte alanglitum abui angsom tangka si alanglitum pangjarji. Laso pusi lahai kadokave atangka kechelongji aphan ke alanglitum corruption sitame klem pondet titi. Prekjam prekjam along commission endunpo, lapen ke adhek a-fund adhek scheme ke alanglitum paklang ponpedet lason sitame dodo. Lapen ke ilitum culturally sitame isi accept det dodo. Nanglitum lang pamelo pulo tangte theklong thaiji. Komane aphan jongsi ilitum sai chetoilo pulo tangte sasu kejun aphan nangpipo pupo ilitum sasu kejun aphan pidet titi. Ilitum society along mate ilitum a-culture along lason dokok titi. Amatsi lahai sitame ilitum normal si theklong rong. Sitame ahokpet ke hala sitame corruption lo. Alanglitum asai jongsi keklem nangji atum lo pulo tangte, alanglitum anong nam, alanglitum sorkar pen salary sitame longlo pulo tangte extra tangka ke-en nangji abang ke alanglitum aron masi avelo. Sitame ajat asai sitame pachun dapji aphan ho, sasu kejun aphan nangmathapo pupo ilitum pidet titi. Lasi hala sitame isi bribe lo, mate isi corruption lo hala sitame. Amutpi alam abang ke greed, mate luk. Monit atum along labangso a-greed a-luk abang ke dokok. Jong hele along sitame ilitum la-an sosesi ilitum ar-iji. Laso apotsi ilitum corruption abang ke pavir klungji pavedetji pu abang ke lake un-e, impossible. Sitame ilitum kepajum abang ke un, sitame pavir klungji pu abang ke sungkrung. Lasi bangso a-corruption angkur ke lake greed mate luk henlo. ilitum isi athengpi pen pangbar dam sinang, jongsi angkur dobomlang pulo tangte, mate bangso a-grid, mate bangso a-loop dobomlang pulo tangte lake vir un-elo. Ilitum thengpi aphan lang dam sinang, ilitum jongsi aro chotpet sitame chingjok bomji. Lason thakthak ilitum grid mate loop pu ason ilitum pavirve tik, ilitum akai pen pavirve tik abangke corruption abangke jut un-elo. Komane corruption keklem atum aphan ilitum ingthanpetpo, pasuntukpo, sitame komane abangke klemdetpo. Corruption jongsi dolo pulo tangte isi alongri mate det punon chingthur un-elo lake. Keplang atum abangke plangle thotpo, hala corrupted atum abangke lake plangle thotpo, sitame keduk atum abangke avele avepo. Nani hospital mesen nangji, school mesen nangji, tovar mesen nangji, lahai abangke matha ponpelo, corrupted atum abangke. Alangtum methang jongjong aphansi ali chelang rongpo. Lahai abangke selam sitame selam poi pai. Hadak 1 lakh a-scheme hala an kepatang nangji adim abangke alangtum nani 50, 60,000 pen patangdetpo. Laso pusi ilitum thekdam longji, nanglitum sitame lang pametha, tovar sitame nangliji. Sitame halaso atovar ningkan ko-ansi nangkedunlo. Ahut abangke ningkan isi ta nangdunde, vakdapik. Kopi pulo pulo tangte hala sitame isi corruption pulo. Atangka nangkeleji amount abang kaprek, lapen ke lapunat keklem damji abangke ave, pu nangke halaso ateng ke kali. Lasi corruption dolo pulo tangte halahai sitame temporary side-po. Dolong sitame lasting telo, tovar sitame lasting telo, hingno daprangpo. Athe alangtum hala ke-en ponji ta ador keso keso ason ke kalilo. Nani cement sitame ador kekompo. Lapen ke kaprek kaprek material an sitame alangtum ke ador kekomsi namdampo. Lason pulo tangte lake corruption lo lata. Lapen ke ilitum langdam sinang justice kelong sitame keplang atum abangke justice long thaiji. Powerful amonit atum abangke justice long thaiji. Sitame hala rong aso alangli tangka maha kave abang keduk ter abang pulo tangte justice kelongji aphan sitame sungpik. Lapen ke judiciary a-system atum sitame alangtum aphan justice kepiji aphan aning angke tangka avedetpo. Non langdam sinang anong chethang klong chethang klong atum plangpik plangpik atum alanglitum aphan ke justice kepiji aphan kaike sitame ready. Sitame hala keduk ter atum aphan abangke alangtum aphan injustice komane alangtum aphan chenek sitame alanglitum justice kelongji abangke sungkrung. Kopi pulo pulo tangte lata isi corruption dokok pulo dak ta. Ilitum dak inequality mate ilitum dak kethak dokok pulo. Ilitum a-system along kethak dokok pulo, keplang lapen ke keduk pu kethak dokok pulo lata. Jongsi equality nangji pulo tangte hala abangke avedet nangji pulo. Sitame ilitum alamsi chethan chotlo equality pu alam abangke, dak ke equality pu ason abangke ilitum thekdam long-o-e. Lapen ke bangso corruption ajoine si hala talented kethekser atum abangke voreng avarsai sitame longlelo. Hala connection kedo atum, tangka kedo atum, alanglitum si voreng avarsai sitame longpo. Ilitum kaike sitame bangso alam ke arjupon longverlo, lapen ke ilitum an sitame chinilo. Amat lahai kadokave alam abangke ilitum aphan normal asonsi theklongdet. Sitame normal ke kalilo lake. Ilitum jongsi a-system larli pulo tangte, ilitum abang lasonsi ilitum society along kedam thorpo. Komatlo laso apot kelar thekji pulo tangte lake nangli neli. Labangso alam abang ilitum next video along chethan damnang. Bangso video along abangke kosonsi corruption ilitum kepavirji ma pu abangke chethan nangnelo. Next video along ilitum chethan ponnang. Lasi isi a-reason abangke lata lo moral values mate moral character kememedet ajok. Bihek pen mesen mesen agyan pipedet apotsi corruption dokoklo, athe ilitum thekpon longji pen an api apo atum abangke osomar atum aphan kethanji kethe dinglo pulo tangte tangka van-o non, chepa success o non. Lasonsi than rong. Amatsi alangtum theding sitame keme kopine, kehingno kopine langlelo, jongsi tangka longlo pulo tangte, chepaplang theklo pulo tangte success lo pusi matha rong titi. Sitame hala abangke ilitum chokchedetji. Lasi moral values abang mesen nangji, jongsi monit atum kematha mesenlo pulo tangte, anuttin abangphutin sitame kematha mesenlo pulo tangte lake ilitum corruption abangke pijo pijo pen abangke jumponji. Virdet pu abang neli pupe sitame jumponbomji. Pen atum abangke alanglitum a-life along show off mate alanglitum kacheso, kachepindak, kachepaklang kangtung atum sitame do. Alanglitum bangso tangka mesen atovar pen tong kevang lone mate hingno dak atovar pen tong kevang lone. Hala abangke langlelo alanglitum abangke. Alanglitum abangke la nohok pen sitame, alanglitum corruption asai keklem pen sitame tangka abangke vang nangpo, hem kethe sitame chikim long nangpo, gari motor sitame ador keso keso long nangpo. La-an melo. Lasi lahai kemathalo pulo tangte lake corruption ke lake society along kedovekpo. Lasi bangso a-corruption kepavirji abangke lake ilitum alongsi dolo. Itum bang nangtheklongnon, nangtheklongle non, bang nangchinidunnon, nangchinidunde non. Itum abangke hala corruption pu ason an abangke ilitum si methang si chephailo nangpo. Lalo pulotangte ilitum a-system along, ilitum a-system along mesenpo. Lasi corruption kecheng ke konane parliament pen kali, nane political party atum si keklem lapu ke kali. Monit atum kematha kele damde apot, hala bihek angko pen alanglitum aphan gyan, mesen mesen agyan ilitum along avedet apot, ahokpet alam abangke ilitum hala kavedet apot, ilitum moral character abang, ilitum moral a-values abang avedet apotsi ilitum along corruption abangke dokoklo. Ilitum monit atum si political party along sitame klemlo. Lasi monit atum jongsi mesenlo pulotangte lake corruption abangke avelo. Lasi corruption kepavirji aphan abangke nangtum corruption pavirnon pu abang kalite nangji. La ili methang pensi cheng nangji. Komane aphan bribes pusi pulo English pen ke, komane aphan atangka pen kepaklem toi. Lahai asai sitame ilitum kipedet nangpo halatum aphan. Kadokave sitame lason abang ilitum abeng hoihedet nangpo. Lalo pulotangte pijo pijo pen jumpo. Dolang kaprek kaprek alam ilitum kechethan nang, dolang ilitum next video along puthot chethan thunang, kosonsi corruption ilitum pang-ar thekji ma. Bangso video along abangke neli pu-an si ningje dam chotpo, kaprek video along puthot ilitum chetong thunang. Chorolo nanglitum bangso video kecheng pen kejut an kelang pon thek apot. Dome thakme, kardom.